صوت الحرية. Wagi d Ṣṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Trans World Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lḥuriya i d-ikkan sɣur Ṛebbi, ittak-aɣ lehna d lbaraka. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-yerr d iḥerriyen, ibɣa ad aɣ-iserreḥ si ddnub, iwakken ad nesɛu tazmert ad naɣ awal-is. Yenna-yas Sidna Sidi Ṛebbi i Ibṛahim: "Ruḥ si tmurt-ik, si taxrubt-ik, d uxxam n baba-k, ɣer tmurt ara k-mleɣ. Ad uqmeɣ yis-k lǧens ameqqran, ad ak-barkeɣ. Ad rreɣ isem-ik mechur, ad tiliḍ d lbaraka. Ad barkeɣ wid ara k-ibarken, ad neɛleɣ wid ara k-ineɛlen. Deg-k ad ttubarken akk tixrubin n lqaɛa." Ibṛahim iṛuḥ am akken i s-yenna Sidi Ṛebbi, Luṭ idda yid-s. Ibṛahim ɣur-s 75 iseggasen mi d-iffeɣ si Ḥaran. Ibṛahim iwwi Saɛra tmeṭṭut-is, Luṭ mmi-s n gma-s, d wayla-s irkul i sɛan, lawk d medden-nni uɣen di Ḥaran. Ffɣen ad ruḥen ɣer tmurt n Qɛnan. Wwḍen ɣer tmurt n Qɛnan. Aḥerri n ṣṣeḥ d win iteddun s laman deg ubrid i s-ihegga Ṛebbi. Bunadem-agi ittuserreḥ deg lxuf d unezgum ittilin deg wul-is, alaxaṭer yessen di kulci Ṛebbi ixeddem i lxir deg win i t-iḥemmlen. Aḥerri Ṛebbi, iwakken ad yessen abrid i s-ihegga Ṛebbi, issefk-as ad yemɛacer yid-s. D ddeɛwa-agi i s-ittaken lferḥ d lehna deg wul-is, alaxaṭer ittuserreḥ i lebɣi-ines, ittaṭṭaf s laman deg wayen i s-iweɛɛed Ṛebbi deg wawal-is. Llant snat lqewwat di ddunit n bunadem, lxir lakked ccer. D Ṛebbi ilan d lemɛellem n lxir, d Cciṭan ilan d lemɛellem n ccer. Mkul yiwen ittunehher deg ubrid-is s yiwen neɣ s wayeḍ. Ulac win iteddun weḥd-s. Ma netbeɛ ṛṛay-nneɣ, nella d aklan n ddnub, imi nella merra d arraw n Adem, amednub amezwaru. Ma nesserreḥ i ddnub, nesɛa lḥuriya i d-ikkan sɣur Ṛebbi, beṣṣeḥ lemɛellem-nneɣ d Ṛebbi. Zik d Ṛebbi i yellan d lemɛellem n Sidna Ibṛahim, ilan d bab lḥeqq. D Ṛebbi i s-iseknen abrid deg-s ara yeddu. Imi yetbeɛ abrid-nni, Sidna Ibṛahim yufa lḥuriya, lefṛaḥ, lakked lbaraka. Ḥessiset i wayen i d-iqqar lɣenna-agi. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg Ṛebbi am yiḍ am ass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ibṛahim yuli si Maṣer ɣer lqebla, netta d tameṭṭut-is d wayen akk yesɛa, lakked Luṭ yid-s. Ibṛahim yesɛa aṭas n lmal, lfeṭṭa d ddheb. Yelḥa abrid, abrid si lqebla armi d Batel, armi d amkan deg yella uqidun-is di lebda, gar Batel d Uɛi. Deg umkan deg yella uɛalṭar-nni ixdem abrid amezwaru. Dinna Ibṛahim indeh-as s yisem n Sidi Ṛebbi. Luṭ-nni iddan d Ibṛahim, ula d netta yesɛa akraren, izgaren, iqidunen. Ur ten-tekfi ara tmurt-nni iwakken ad zedɣen akk sdukli, alaxaṭer ayla-nsen iɛum, armi ur zmiren ara ad zedɣen akk sdukli. Illa ameččečču gar-asen, gar imeksawen n lmal n Ibṛahim d wid lmal n Luṭ. Imir-nni zedɣen di tmurt Ikanɛaniyen d Iferẓiyen. Ibṛahim yenna-yas i Luṭ: "Ur ittili wara umeččečču gar-i yid-k, wala gar imeksawen-iw d wid-ik, alaxaṭer nekkni d atmaten. Ɛni ur telli ara tmurt akk zdat-k? Ihi, ferq-iyi, ma truḥeḍ ɣer lǧiha tazelmaḍt, nekk ad ruḥeɣ ɣer tayeffust. Ma truḥeḍ ɣer tayeffust, nekk ad ruḥeɣ ɣer tzelmaḍt. Luṭ yerfed s wallen-is, iwala luḍa n Urdun yerkur arma d Ṣuɣar. Uqbel ma issenger Sidi Ṛebbi Saduma d Ɛmura, luḍa-nni n tmurt yettwaswen irkul, am leǧnan n Sidi Ṛebbi, am tmurt n Maṣer. Luṭ ixtar iman-is luḍa n Urdun irkul. Dɣa iruḥ ɣer ccerq, akkagni ay mfarqen. Ibrahim izdeɣ di tmurt n Kanɛan, Luṭ izdeɣ di temdinin n luḍa, isbedd iqidunen-is arma d Saduma. Imdanen n Saduma d imcumen, d imednuben imeqqranen ɣef Sidi Ṛebbi. Win ilan d aḥerri Ṛebbi, issefk-as ad iferq iman-is ɣef wid ilan d aklan n ddnub. Ḥsiset ayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi. Ur dduklet ara kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu. Alaxaṭer anta d lemɛacra yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Neɣ anta d ccarika i yellan gar tafat d ṭṭlam? Anwa amǧazi yellan gar Lmasiḥ d Beliɛal, ɛni Cciṭan? Neɣ anwa amur yesɛa lmumen netta d win ur nettamen ara? Anwa amcabi yellan gar lmuqeddes Ṛebbi d lmeṣnuɛat? Imi nukni d lmuqeddes Ṛebbi, lḥi, akken i d-yenna Ṛebbi, ad zedɣeɣ deg-sen, ad lḥuɣ gar-asen, ad iliɣ d Ṛebbi-nsen, ad yili d luma-w. Daymi, ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, i d-yenna Ssid. Ur ttnalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ, ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw, akken i d-iqqar Ṛebbi Uzmir. Luṭ, gma-s n Sidna Ibrahim, yextar i yiman-is luḍa anida ṭṭuqten imcumen. Dɣa isellem iman-is ad yuɣal ula d netta d akli n ddnub. Ibrahim iqbel s laman ayen i s-ihegga Ṛebbi, yufa lbaraka. Iqbel tumurt idurar anida ulac lemwansa i yufa Luṭ, lameɛna Ibrahim yufa lefṛaḥ d lehna imi yemɛacer s laman netta d Ṛebbi. Yenna-d Sidi Ṛebbi i Ibrahim, beɛd mi imfaraq netta d Luṭ, rfed s wallen-ik seg umkan deg telliḍ, xeẓẓer ɣer lǧuf d lqebla, ɣer lcerq d lɣerb, tmurt akk teẓriḍ, ad k-tt-fkeɣ i keččini d dderya-inek i dayem. Ad rreɣ dderya-inek am uɣebbar n lqaɛa. Ma zemren ad ḥesben aɣebbar n lqaɛa, ula d dderya-inek ad tt-ḥesben. Kker fell-ak, tnadiḍ tmurt si tuɣzi-ines, di teḥri-ines, alaxaṭer ad k-tt-fkeɣ. Ibrahim iddem iqidunen-is, yusa-d ad izdeɣ ɣer tibelluḍin n Mamra, yellan d Ḥabrun. Ibna dinna uɛalṭar i Sidi Ṛebbi. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem d lehna, d lexsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣefan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ittwakteb laman d ttḥeqqiq deg win nettraǧun, d abeggen belli ayen ur nettwali ara d ṣṣeḥ. Win iteddun d Ṛebbi ila d amsafer kan di ddunit, ilaq-as ad iserreḥ i wayen i s-icudden ɣer ddunit, ad iṭṭef s laman di lḥuriya i s-ittak Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥsiset ayen ittwaketben deg Inǧil, d imeslayen i tessnem ayagi. Imiren Sidna Ɛisa inna-yasen i wid yumnen yis: Ma tettdumum deg wawal-iw, kunwi d tidet d ṭṭulba-w. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ǧawben-t: Nekni n dderya n Ibrahim, deg leɛmer ur nelli d aklan n walbeɛḍ. Amek teqqareḍ kečč ad tuɣalem d iḥerriyen? Sidna Ɛisa iǧaweb-iten: D tidet, d tidet, qqareɣ-awen, kra n win ixeddmen ddnub ila d akli n ddnub. Dɣa akli ur izeddeɣ ara dayem deg uxxam, wama mmi-s n uxxam izdeɣ dayem deg-s. Lemmer ihi ad ken-yerr mmi-s Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Kunwi ḥsisen tameddit-agi, Ṛebbi iqqar-awen: Ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, ur ttnalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ. Ittwakteb diɣen deg wawal Ṛebbi, ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ttmiqaren deg way gar-asen, wi izemren ad ittuslek? Sidna Ɛisa ixẓer-iten, inna, ɣer medden d lmuḥal, lameɛna mačči ɣer Ṛebbi, alaxaṭer Ṛebbi izmer-as i kulci. Buṭrus, yiwen n ṭṭulba-s, ibda iqqar-as, aql-aɣ neǧǧa irkul, netbeɛ-ik. Sidna Ɛisa iǧaweb-as, qqareɣ-awen tidet, ur illi ḥedd iǧǧan ɣef ddemma-w, la ɣef ddemma n Inǧil, axxam-is, neɣ atmaten-is, neɣ isetma-s, neɣ baba-s, neɣ yemma-s, neɣ warraw-is, neɣ igran-is, ur neqbel ara ad tefti ɣef 100 tura di lweqt-agi, ixxamen, atmaten, tisetmatin, timmatin, arrac d igran s uqehher, yerna deg lqurn ara d-yasen d tudert n dayem. Lameɛna aṭas seg ineggura ad ilin d imezwura, aṭas seg imezwura ad ilin d ineggura. Atan yettwakteb diɣen deg wawal Ṛebbi, ur ttɣilet ara, i d-yenna Sidna Ɛisa, usiɣ-d ad ceyyɛeɣ lɛafya ɣef lqaɛa. Ur d-usiɣ ara ad awiɣ lɛafya, lameɛna d ajenwi. Usiɣ-d ad uqmeɣ lefreq gar bunadem d baba-s, gar yelli-s d yemma-s, gar tislit d temɣart-is. Iɛdawen n bunadem ad ilin d at uxxam-is. Win iḥemmlen baba-s neɣ yemma-s akter-iw, ur yuklal ara. Win iḥemmlen mmi-s neɣ yelli-s akter-iw, ur yuklal ara. Win ur nettɛebbi ara ṣṣalib-is, ur yetbeɛ ara, ur yuklal ara. Win yufan tudert-is ad as-truḥ. Lameɛna win iwumi ara truḥ tudert-is ɣef ddemma-w, ad tt-yaf. Win iferqen iman-is ɣef ddunit d wayen i yellan deg-s, yewɛer lḥal fell-as. I kra lweqt, lameɛna win ittuserrḥen si ddnub, si ddunit, iwakken ad itbeɛ Ṛebbi, d netta ara yafen lbaraka, am akken i yufa lbaraka Sidna Ibrahim. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg Ṛebbi am yiḍ am ass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, deg ubrid igenni, atan ul-is dayem d lehna, d lexsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ma iɛjeb-awen nnuba-agi, ktbet-aɣ i ladres-agi: boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ceggɛet-aɣ ladres-nwen, dɣa ad ken-nceggeɛ kra n tektabt s taqbaylit, neɣ s taɛrabt, neɣ s tefransist. Ḥsiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i ṣṣut n lḥuriya s taqbaylit. Ad ken-ibarek Ṛebbi.